Mwenene sana Mendes good morning class eh baba thank you so much for coming to this place naende we appreciate you all baba naye mbuya mono thank you very mono yani very much thank you very mono eh so Dr. Smith ebi bionsi twatebia abanto baito nebiya and then nimanyete buna as a community we mourning Omobugi oito okorokwa ng'a Erasto Otondi mosinto bwa Ruya korwa Nyakeyo Young Stars the only volume arusoki maega oyarenge volume 6 which twabugi rero so inche ntatwete ng'aki abanto baito bonsi pi ase baratoke babwaterete Egese FM moisio Nyambega nere ochire iga iga omoisio oyo by the way Jared tata omwabo akorokwa ng'aki ng'a ng'a Leonard na ng'ina omanya korokwa ng'aki ng'a Leonida. Bono okorora tari kogokera ase igo omwana oyo. Bono Inki atari koboria amaswali ng'aki ng'aki ekonyorekana mokorokwa elele double L Elele. mokorokwa elele double Papa L ololo. inche moma inche momanya kondoka ng'a Jared. Twachire. Kere gese FM Gose J J L barenge gochia monywa mbakabwate okorukia monto gati aa. Eh, eh, rende bagachia gokorera rende eh rende ng'a ng'aki rende toratebe bono. Bas bono intwe gotwachire gochia mwina Bono ase egento ebusa nke- rende egento nkere gwakora ng'aki ebusa. egento egwancha igoro ya maziwa amabere mabere tari busa Mm. na amabere bono marwa na amabere tokonywa tari bo Mm. Bono gwantebia ng'a masigwa tere korwa afya goti. Afya bora. Korwa unga feeds actually. Eh, unga feeds. Afya bora masigwa tere ni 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 oyio nomoyio. Bono tiga nte. Gose aye namabere. Ayio namabere akoegwa etugo. Gokora amabere ayio, igo okoa etugo yago ekero kwa mfano ere ebogoretie. Kwa mfano, etugo Ero yao ekero bono. ere omote igoro, Eh, twatebete. etugo yao yoka kebogoreti Mm. and then gokora korwa afya bora maziwa tele Mm. tochi koibora bado kwanya maziwa tele kwete twate afya bora maziwa Mm. then Mm. maziwa tele Mm. so echi ne chiproduct ibere Mm. chiensemo eyemo Buya sana. Kwarire? Buya sana. And then koruga abwo Mm. bono twamanya kogenda Mhm. ase stock league Nere omonyo na dry cow eyio oyo oyio nomonyo onde obene so egesa efm engo ene Bono, bono rende amang'ana amachereri, nigo otarakora amo. Bono ase eng'encho gwakwaneire endagera, omosongo oria nagotebia twanyorete okorera, iga abwate ekeki. Ekeki abwate achiete omosubati omwabo epart B, Omosongo oyio Eeh. ng'aki are korokwa? Arugu ng'a Surenda Filofa. Bono ekeki eye baeirwe, bono ekeki eye baetwe, kumbe aganachete nkaretere ekemoni kiaye. Alala. Kagochika nyomba, abogoretie ekeki ekemoni, Eh. amanye konya kemoni nkeiyo. Bono kiaye korera para ng'a baminto gaki oyo oroche ekemoni kiane, gekorokwa Teresa. Gaki akora ki? Gaki amanyia. Mang'ana amakong'u. Mang'ana amakong'u pa. Basi bono ngwacha omotebe, bato nao tore nao tore kabisa tokonya gosuka ng'ora ng'ora, omongwana nare iga iga okare korokwa otera ng'a obondi obondi. So, okay, eh, Papa, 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 eh, Papa, you don't need to We need to be now official. Thank you so much for making time to come. I'm so happy to see Vinny here. Yeah man, you don't know. Vinny is my Sales manager. Yagwacha kobeka ebinyoro. Kwarwa amaremo. Samora. Oyo. Oyo akoroku Vincent Babu. Okay. Wachoge. His name is Dan Musima. Nyaribari Church. Church. Majority. So, oyo natokora nere show most of the time. Na naikanse na natika. Nere ngutira most of the time. And then tobwate Clifford Mogi. Clifford Mogi is one of our very senior producers. And we appreciate him. Ya rusiri interview. Kara rusiri ndo ukorire pa mwana bona no no ruche igo. Clifford ino producer itenko sana nainde. But office ya ere is underground. Encom encom. Ground floor. Umushuyo? Eh. Bakuruma garage. Nyambega mangare. Sobo, obe, Clifford sobo nyari ba chache. Umushuyo? Jared. Bantu bange mba mumate karachite maya. Tuzachite no muntu renge sweeper. Yeah, I must say the truth. You know, I always say the truth. Oyo. Akorete pake degree. Kanyore emirimo naye bari bamujaroreti. Bachite gukumina ki. Ombe netwoni yaringa. Wanamvulia kofia. Yaani Oyo. Oyo netwoni. ni mahamba. Omwezi oria. Nikogambire nse. Akagambirenza. Oyo. Oyo akoroku. Atika ya. Atika ya ngukwana. Kana ngukwana. Imugambire. Oyo akoroku. Geoffrey Ondigo. Wanda nero gokorekera ngauti. Nabo ni producer yitware. Nande nero gotangasa omopira. Ng'ang'a ki nyang'au egoncho. Nyang'au nere. Egoncho kare. Ya ya na introduction kero omonto gekakwana. Okay. Twanyora ribaga tore iga. This is this is what life is about. Ande baba ngutuirore asegete iga. Baba Bina bongoterene. chaka. Chaka. Twamanyire baraburende. Eh ya ya. Eh. Barabu mwaka nwara samora nwara. Eh. Abono timwete bantu Njoge sanziro mundu. Inchu bango. Eh kero komo kero. Abage sare inchu. Aya baba chaka. Kara to kore timu yetu. Ndio mwakamenya kore timu ya. Eh, baba unagoteba tokurokana baba lakini tari papa oyo Raila eturi papa oroma lakini mansakara betu nturi kurwa eh marietane Dan Masima timumanyeti Tukurabete. ebirombeta ne muya muno ase okwarora nkobarora etv lakini rende bono ekirana barorire muya muno ase ogocha nkomanya namanyete kera omonto karibu egesa iga no tokorigeria ebirombete bitu no togotakeria naende naro bori next Bam, Ni sawa. with your permission. Kuna kuna. Yes. Timundizi TV. Yeah. Uyamure. Miyatore. Njengo ku Vincent. Hamisi Babu. Ah, lakini rende nabongoro kuwa Hamisi Babu lakini rende ya Vincent Hamisi. Eh, Okay. waje bakora amakosa bakabeka H. Ina lengo moke. Bona I have to live with that. So in Chenigo media consultant with Rama Media Services. I consult for all the radio stations here and the TV stations around. I work closely ne team yegesa asinga nenge kusinga okwana baba munarega ariga nomurayi naro omurayi naye tokobwati nainoka moikire iga iga I'm very proud to be associated with you aseng'encho of what you are doing. What you are doing on um, in terms of the creatives, it is amazing. Uh, whoever is coming up with those scripts is top, top notch talent. The, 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 the crew you're working with is top, top professionals. It's only my wish that that talent can be amplified again to the next level. It is my wish today that we had a TV station here Gusii eko air such programs because it is, it is one thing it is one thing to have the talent and to produce that talent is another thing to convert the talent into money. You True, understand? true. So I, I pray for you. I wish I wish you the best. I subscribed uh, to your channel. Thank you. I follow your, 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 your what you do, and I like the variety that you're bringing on board. A lot of variety from different people. Some guys go off sometimes and then they come back. That is top. That, that is great. So we will have a better platform to, you know, to speak further. But naringa emeremo namura ng'a nabo nkora ekero tindi gokora iga buna ate emeremo nare koni iga tengera narangerigwa emeremo nasubia bono naki ngokora ninke nyomba naende nke emeremo I couldn't so I had to come nonye ebudget mbwate buna nkora kono omonto korwa mogondo lakini rende like I'm I'm humbled to have met you. Tumeshukuru sana Thank pia. you. All the time. Vinny is your follower. Anakuja hapa anaona hata kama anacheza muziki, anaona kama ana follow what you guys are doing na anapenda sana. So Cliff, karibu baba. Eh, sawa. Mogambi nateba buna ngorokwa Clifford Jabegi Nyaruguru ngorokwa actually buna mwagenda live iga nabo namanya ng'a onye more igoro aba kang'iti mbakwane because I'm a but noba live egesa igoro natiire so I came to just say hi yeah thank you so much. Aye, Jara, you can say something. We're finishing. Naende bono mono ngokora digital digital reporter Citizen TV na Radio Citizen na Simon arenge. Eyio nere egasi yane. By the way you guys nabamaete goetera omomura oyo, na oyo bakonya kogocha ebinto bire nkobua ninki okomonya korigereria. Oyo nkogenda, ntagete gokora news ya saa moja egesa, news eganyire saa kumi na mbili na forty five, oyo nendi nkogenda arigeti ndisiti. Sasa tiga omproducer agotebia batumie natangeri gete kenyomba ndakora gose noyo gose gaki. By the way amanye amanye gonkorera news tochandora nere kera rituko rwa mpaka na kero ndigara. So huyu jamaa nawapenda sana. Hata mimi nilikuja kwa njia tu. Nashukuru sana. Thank you so much for coming. Thanks Jared. Jared tari kwa timanga na mange. Eh, aongeangi mambo mob kwa sababu yeye eh, kazi yake ni ya production na hata Cliff ndio maana mtu anaweza ongea mambo mingi ni hawa wawili. No, yoja. Eh, Ni viongozi. because kazi yao ni ya kuongea. So, yeah, no no tayokwana mangana mange. Jeff, ya kwana. Mujio soba mbo machoge. Taribo. Eh, Nyage. mbuya more bono. Yeah. Eh, nkoroka Geoffrey Ondigo, I'm a follower from Ndizi TV. Eh, naye maete mono through Cliff. However, nilikuwa naifuatilia before Tarasha ku break that family ikianza na Osoro and um, I like it and through my siblings pia wanaipenda my young brothers and the funny thing uh, my wife is not a Kisii but ana watch Ndizi TV kwa nyumba tumesubscribe notification vile inafika tu hivi we watch it so we like your work your creativity uh, na Mungu awabariki sana. Asante sana. Nashukuru pia. All right. Yeah. Okay, so as we wind up, can you say family by meeting? Eh? Eh, okay. Ekere gese feme nguba ya mwenyekiti ngoma tegerere mwanchwa. Rero nonye ntochieti on air twanyora abagendi korwa ase gekosi gekweroka Ndizi TV. Ndizi TV Samora ne team yaba yonsi bagesa n'abandi bonsi pi buna mwatara gae gachinsa mucharo ya media service want to appreciate you. Egesa FM igotogo support real talent. Na murigererie TV gago. Abarororo. The people bakuba supported. Abagusiba baito ase moratoke more. To support the real talents chiri tobwate chigokina bono chigochaka bono. Doctor is me. Oh yes. What's up man? Ah, bono arenge ndure. Bono omwana oyo okorwa Togokwanire Omochore. egesongo ase abageni. Eh, tiga ndakomoni. Bono omwana oyo okorwa ng'a Vincent baba. Ng'a korwa Bomachoge. Nere betokerete. Omanyete konya ekero ntaramosika kare. Otaramosika? Eh. Eh. Kaye gonyika nentaramosa. Ntwatete ng'a amarieta omonto akorokwa etokoranya chimusa kwanza twamanya Vincent Babu. Eh, twamanya konyasuka. Babu na erieta ria omonto abwate korokwa? Eh? Vincent Babu Babu. nki ase ekegusii? Babu. Eh. Eba. Babu nki? Nabo ne babu. Eh? Lakini nkateganya na omonto omuya. Anyway. Nkateganya na omonto omuya, Eh. na omonto omuya bori, naende nere ombundisete ng'aki, chinyanya, Nonye chikorosigwa egento tokoroka kachumbari, abanto barie enyama, nonye chire classified ande amatunda. Okay, bono kora iga. Ntarachi koa abageni amarieta batokwanere koboito outside the microphone, natete gokwana iga. Omwana bw'omonto morore motige oyo nkagokwana igo, tari egesa giakwana. Mm-mm. Omwana bw'omonto, morore motige. Onye timotageti. Natatwara kende. Onye tomotageti nki okomokorera? Tobasa komogosera. Because nakobori moise onde iga Daktari Smith, abana mbare bakorokwa ng'a chichokora. Ee. Nki nakoboreti? Kwaboria ng'aki, ng'aki bakoragera, ng'aki bakorara, aye kwaria obooro bwa- bwararete igoro rioka, enda yakoruma. Alafu? Barabwo kagocha bagatransferred korwa nyomba, oraende edustbin, korwa edustbin, bogende gochia korara iga aria, bwagenda 2 weeks, omanye kobochora tanda ore iga aria, ere osiekera aigwete buya. Tiga amang'ana ayio. Taba tobasa gokosera omwana bwa omonto. In life, Ndizi TV mobakosera. Nki mokobakorera? Onye tokonyara ko support Ndizi TV, Nki okobarwaneria? Orwane okore ki? Yaya, nakanire, tiga amang'ana ayio. Nabo ngoteba igo botambe. Tiga amang'ana ayio, Samora kobare nabamwabo, gose bande baratoke bagokora ebinto biabo, tiga kera omonto erwanerere because in life, twairwe ribaga, egese eke igaa, tinkobera igaa milele. I know that, Doctor Smith. Ee. Noba ere iga mirere. Be a good person on earth because onye ngo support this TV. Monto gete ke ke Mendes gikuruku no Mendes. Eh gisano gara team yonsi mera. Eh samora nora mwaka nora. So ndakete ntebe. Because Ndizi TV is a strong team. Ko bachire gototarera. Inche I just want to wish them well. Naende that talent, yeah, ebinto biria bakoenana, let it be, ebi nabio ebinto bigosemi egesaku kia omogusii. Bono nki ndakore nchake korwanisa mora kwa mfano, bono nkomorwani ngomokorere ki? Ere opusi eria obochogete, and that is kaka we speaking. Ng'aki omwana bwa omonto aye morore motige. Natatwara kende. Rero nabo eratoke tabwati vini rero tabwati ya mambia otware ebinto biago chindege chiago. That's, that's what it is. Neba nki siasa, ndizi TV, tebia abanto baito oboene. Abagusii baito. Yaya, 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 abagusii baito. Tiga amang'ana ayio. Tiga amang'ana ayio abagusii baito yatige. Ase engencho eria eye, obomo igo bobwete chisegi na esegi, chisenene chie ching'ondi. Tete nkore ngoteba iga, abana baria baito bagokina bono, nimanyete chisukuru inche chichigoro, but baria babwate etalanta. Tumeka etalanta because negotumeke gose negokonye oisaranse nabaruoti korayetumeke buya. Onye komaete nobwate etalanta naende toikonyetumeka buya, bono abaisi buna aba bare iga ababundi abakirika, talanta yabo yabakonyire. And I always tell them kera rituko, onde iga yaa, buna okonya gonchoka buna enyang'au, I wish you well. Cliff yaa. Mwisio ori nyaruguru, gokuna gonchoka igo, I wish you well. Baba, buna okona gokora ebinto biao, I wish you well. Ndizi TV, I wish you well. So, gotochi gokora omorobori ore ero, I just want to wish you well. Omogusii ominto mbuya mono ase eng'encho yokoba naintwe korwa esafari yaito, twasoete amara igoro saa kumi kamili. Bono iga endege yaito tiga esoe ase egetii ekenene, ee, gie chindege, alafu abanto bande ba refresh. All the best. Ekere Gesa FM, enkuba y'emetinga, Master DJ Kaka George Williams Mugira Tandi, na omwana bw'abanchari. Ee, ka, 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 ka. Bono, baba, nete papa, eh, omogaka arindie team yaye, eh, eh, mobamanye. Irani levels is Samora. Samora. Eh, ah, sawa. Sawa. Sawa Samora. Sawa, mbuya more mwensi. Eh, nchire tan- Inche nkoruka Samora Kibagendi. Um, asante sana ase goto- gotokaribisha iga iga, na kutukaribisha at least twache korora twarara estudio iga, nimanyete ng'a abande baito tokinerete ntochi twarora binto ebi rahisi tomanyete ng'a togokira ebio buya na tokomanya togotebi. But I want to say thank you so much for the support you've been giving us because mwatosirire sana na tunashukuru sana. And nkobasaba ng'a mwensi korwa ase okogochi na okoimiza abande baria banyare gotokonya ase baranyare, mogenderere gotoa that support, tunashukuru sana. We really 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 appreciate. Naende ngosaba ng'a motorange naende rituko rinde iga, bono toche egepindi gotora, toragosoria na abagusii baminto, erinde torore naki torasirane tosemanie amang'ana ere mosacha. So my team iga iga, oyo nere monarete mono, akorokwa Gesare. Erieta riaye ri'enyene Swin Henry lakini ngokwana are, ntobwate omwana oyo oito nere tomwanchete sana, abande bamomanyete mono buna omwana bwa Okiondo, tokomoroka Nyomenda, alafu ntobwate akamwana totokaete akatogeni, gakorokwa Val, mochi mochake komorora very soon, and these two are our very great friends, oyo akorokwa Dee, na abasani baito sana ba karibu nigo nkorenta ogosira. Pamoja na the guy who's behind the camera, they really support us. Yeah, so maybe Sarah kwana ng'ina yamo. Okay. Buna edirector yane yatebire, ngoroku Gesare, Swin Oigweneri, Ngere Nyamache. We are grateful for the support you're giving us and we love you back as you love us. Thank you. Ngakorera abana. Okay, inche ase amarieta nkorokwa Chandi Prudence. Eh? Chandi Prudence. Inche na omogusii, inke ere omogusii alafu like menyete kegati. Omogusii ara Chebirate. Chebirate gochia rogoro. Yeah, aria Ndizi TV bakondoka Nyomenda, omwana bwa Okiondo. Gwachandire omwana omochandete. Aye nambwate timbwati ande nakorire. Thank you. Thank you. Sawa. Sawa. Inche nkorokwa Valerian Moraa, inche nomonchari kwerusunika. Gocha riarani. Omanyete Itibo Resort Eh, eh, eh. iga abwo bono iga abwo iga abwo yaito alafu ekegusii kong'wa kekwangu lakini Hata kama ni ndo nimejoin Ndizi TV sasa nataka kwanza kuact Great. yeah. Akisamora omwana omomondende ekorera noyoseito suneka noseito papango tigorisot kwakori suneka tirimbakako terekekererano nosoro boneko Mesaka nero imengo. sawa Nyuma ya nagelipya Inche ndibi na mong'ina nkoroku inche nomogetutu arari chache masaba kitutu chache arari entanda Hmm? entanda ase akorokwa entanda Chorokoptini. Yeah, these are my friends. I love them so much. And thank you for supporting them. Continue the same spirit. Copy that. Thank you mama. Baba, bono ne chingaki chiao. Torengerete. Baba rusi. Use the language you can manage. Inche nkarukia Jared Momanyi, abana aba nabane bonsi, bono bakoetera aa, bakoetera aa, bakoetera aa omanye kogenda Nyamache. Nkare nke Nkebirigo but tomenyete Kisii town. Kebirigo aba omwaka. Nyore ko Kebirigo tu. Songongi. Songongi taiyo arai. Ndora Kebirigo kero ko. Kebirigo etown. Okay. Lakini nka boronge boronge. Kebirigo town nero? Eh, Kebirigo etown mm. Lakini nyore komaete Kisii town boronge. Ehoteli nero orore korokore premium. Abwo nseito. Tari nseino, abwo mbuo. Nere omonyene omochie oyio papa na Irene. Nori ondachete koria amandasi na na amarembo. Okiondo Okiondo. bachete. Ah. Amarembo aria bachete buna bwoye bachete. Nabachete amarembo aria. Bakamanya korusia But I, esibiti. I, I am told, I'm told no, Okiondo moved to something else. Okay. Eh, I'm told. Okay. No, that's Eh, so that's okay. But okay, what yeah. we're saying, Kenaki, we need to support the talent. True. That one more other, eh, we need to give in business. That, Yes, yes. That's one. Yeah. Nabo igo abasani baito twabatebi naki mwaetera ari mwanyora na amache. That's that's how life is. Nje nje gaki na muong'ita in this life. I always say the truth. And what I say, I believe I'm saying the truth. Bono That- tokwenda to- baba tokwenda oro ground gusi. Na tokubu. Bono Mochororo. Eh. Bono to. Jabe. Mochororo. Eh, Jabe, just one minute. It's okay. Eh, kwachinyota. Eh, eh. Nchito ready? Nchito ready. Okay, ne kwachinyota. Yeah, we finishing now. Okay. Kwachibekile? Eh. Okay. Just one minute. Alright, omotigere mwanchwa yakire ensa eyemo kero tochikonyora amang'ana maria ase enchera ya oboikeranu korende buna nare gokwana na buna ngokwana botambe omwana bwa omonto omorore motige nabo igo let us support real talents chire ase ebinyoro biaito baria bakoerwanerera because in life onye tokoerwanerera bono norare getanda endagera echororo Ndagera ki enkuba ya mayitinge saa moja on top of the hour katochikonyora amang'ana maya ase enchera y'oboikeranu Eh, so as I was saying mwaka takwara gokwana eh bono chire Bono rinde karibu sana. Moche moche rende bono abana bakobera oo. Eh, bono mocha namukobaumera. Batainya. Igo tari Agocha ne package. Agocha nyamache. Aka time kwende eruti entambe. Ona to red card bono. Eh. There we know what to do. Yes, lakini karibu rende sana moche moche tusupport akamura abana abana abana. True. Eh. lakini Etalent mbabwate sana. Mokoro. Omwaka. ase okogenderia ebiasara biao mokwana na omwana oito Karibu. igo nakorire ya Baba. nakorire Wakwandi. Achache bamiche mugorere rongori. Okay. Bono sangi okare kunywa. Bono wacha kobeka enusu. No, we will, we will, we will Tari keep nere in touch. bono. We will keep. Yeah, mogondo nare. I was again. Na nere I'm mundu not- narenge I'm riko. not joking. Bua bua. Aye bono kwa enkono okore mbwere bono tobaete tesomanya nkia enkono. tobwate engo igo ng'ori oro omanyete gosaba gotoeta Nyomenda. Mendes, can you play in the Papa gwatera gwata kuna gochumoina ari tobwate Ono Zamora nero chande kitu because nero kwa cover. This is Okay. complete. Kesare, can you pray? Oh no, Vinny. Yeah. Pray for us first and then Kesare akorera. All right. Okay. Let's bow down as we pray. Our kind loving Father above, we come unto you this particular time. We want to thank you, Father, for the gift of this assembly. Thank you, Father, for the visitors we've received here at English FM. Thank you, Father, for the effort they're putting in their talents. and in their channel. Father, we pray that um, as they are going back to their various destinations, you be with them. Bless each and each and every one of them till we meet again. In the mighty name of Jesus Christ, I pray and believe. Amen. We say thank you, Lord, for the day. Thank you for blessing us with these members who support us in everything we do. We love them back as you love them. Thank you for the day. Thank you for everyone. Thank you for their lives. Thank, thank you for our lives. As we're going back to our houses, back to their houses, be with them, bless them. In Jesus' name I pray. Amen. Naende nabo ngosaba ngosaba kaka ngosaba iga buna tore iga ke toetiga abanto mbare barigereretie iga iga obatebi ng'ina ekemo rende ng'a ba subscribe bande otosupport iga bakondangete ekemo emo togoteba. Eh, amarieta ane, ombou chocho ne ching'era oche, support abana aba baminto, tokoroka ng'a nabwo Ndizi TV, ase enchera ya okoa oyo subscribe ase echannel yabo. Aye oria origerereti, erieta riane Vincent Babu, sub support babo gesare iga on Ndizi TV channel on their YouTube and on their Facebook pages, isn't it? Pamoja. Alright. Fresh kabisa. Aye, ng'aki togokora subscription kwa mfano, bono inche ne rimama ria gusii tamanyeti ng'aki. Already ninkorete lakini bono ntebi ng'o, ntebi abasani bane naki togokora. Nari Ndizi TV, ntonkere ekebariri. Ekebariri. Ekengere ki'ebariri. Kerikire subscribe mata ororo buna okomata. Ba. Kiagonchoka ekara kiaba kara ki? Grey. Abwo bono nabo okomanya ng'a naki gwa subscribe. Alafu saa kumi botambe bakoretera ere notification ebipindi twanyarire togo upload. Oh, yeah. Eh. Mendes. Bono amashabiki ane, abasani bane, abairi bane, abafuasi bane, na abanto baito bonsi pi, let us support real talent. Tiga to support talent. And I'll die saying that. Gekogera kere kieke, abana baito bagusii kwa mfano, ebinto bagokora. Cliff, aye ya, omochie, ebinto bagokora, ebinto ebiya, bakorosia ebinto ebiya. Ebipindi ebi mokorosia buna Ndizi TV, we support you, we love you, naende boigo, yare koba ng'a gusii yaito abanto nko appreciate bare talent buna chinsemo chia isiko because I know I was privileged koenda in the US kwa mfano in 2015 October nkarora buna abanto bakoba supported bago support their talent nki intwe totako supportere our very own in our small way so Ndizi TV I wish you all the best I love you guys all of you kila mtu nawapenda sana and I want you to be the best of the best gaki eh, ntari komanya gokwana egesongo Buna batemura ase okonyara. aya eh, Ondigo kuna yango kuna Motegerere mbuya mono sana, ah, inche ngoroku Geoffrey Ondigo, okoganeria o subscribe Ndizi TV, Ebwe content babwate to support local talent onchoke buna enyang'au kabere gatato iga obate ga subscribe erende na tonya tonya gosegetana actually omwana oria Mendes namoretera ten bob achiche iga iga amoe zawadi yaye nasigete ebinto bia ten bob nakoeire ten that's ogende inche nkogorere ebitunguru mu onya koborora aye na omonto omuya. Sawa sawa, asante. Bye bye bye. Subscribe please. Eh, abanto baito inche nomonto inche nomonto bwe rikondo maega bono chikamera igaa nkorora na gotumeka enchera gete iga, tata akondoka nyabengi baba nyaruguru akondoka, if this tv bako make happy they will make you happy what you do subscribe that's all I can say just go there subscribe then you'll be happy. Mbuya mono. Thanks a lot. Ah, Alright. sawa So, sawa. thank you so much for making time. All the best. God bless you. Ah, God bless. Thank you. Eh, by the